Esas mevzuları, Stokgolmde yük maşinası adam sürüsini urdı. Yuqarı Radada Ukrainada qırımtatar halqınıñ statusı aqqında qanun leyhası qayd etildi. Mayıs ayında o baqılacaq. Men daa qoşmağa isteyim, biz bu içün er şey yapacaqmız. Kiyevde Jamala aqqında filmniñ prezentatsiyası olıp keçti. Menim fikirimce, menim aqqımda film çıqarmaq daa erte. Selâm aleyküm, qıymetli seyirciler! Efirde Zaman, bugün aprelniñ yedisi ve Qırım işğaliniñ 1135-nci künü studiyada Mavile Muhtarova çalışa. Stokgolmde yük maşinası adam sürüsini urdı. Gramatika internet neşiriniñ malümatına köre, eñ az sekiz kişi elâk oldı, sekiz insan yaralandı. Politsiya, arbiy urbada şeklengen insan yaqalanğanını bildirdi. Şeerde fevqulâde vaziyet ilân etildi, metro, demiryol qapatıldı, merkeziy yollar ve büyük tükânlar qapatıldı. Baş nazir Stefan Löfven İsveç terrorist ücümine oğradı, dep ayttı. Zarar körgenler arasında Ukraina vatandaşları barmı-yoqmı, şimdilik belli degil. Amerika Qoşma Ştatları Suriyedeki Asad quvetleriniñ ya ava bazasına ücüm etti. Amerika askerleri Suriye ğarbındaki Şeyrat uçaq alanına Tomagavk raketalarından darbe endirgen. Bu, İdlib vilâyetinde olğan himiyaviy ücüm neticesinde onlarnen insannıñ elâk olmasına cevap olaraq yapılğandır. Amerika, Suriyede altı yıl devam etken cenk vaqtında prezident Başar Asadqa qol tutqan quvetlerge ilk sefer dos-doğru ücüm etti. Bunı Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidenti Donald Trampnıñ vazifege başlağanından berli yapqan eñ müim arbiy emri dep adlandıralar. Raketa darbesi Tramp siyasetinde keskin bir deñişmeler olğanını ifadeley, o, keçken sene saylavaldı kampaniyasında Amerikanıñ Yaqın Şarq zıddiyetlerine celp etilmesine qarşı çıqqanı da. Rusiye, Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Suriyege yapqan raketa ücümine endi seslendi. Himiyeviy silâ qullanuvı ve tarqatılmasınıñ ögüni almaq, milliy havfsızlığımıznıñ müim menfaatlarından birisidir. Şübe yoq ki, Suriye yasaq etilgen himiyeviy silâ qullanıp, Himiyeviy silâ konventsiyasını bozdı ve Birleşken Milletlerniñ Havfsızlıq Şurasınıñ tenbiyelevini körmemezlikke urdı. Medeniy tüşüngen bütün dünyağa muracaat etem ki, bizge qoşulıñız, Suriyedeki qan tökülmesini toqtatayıq ve terrorizmniñ bütün çeşitlerini yeñeyik. Darbe endirme qararı Vaşingtonda İdlibteki adiselerden evel alınğan edi. Bu vaqialar küçni köstermek maqsadınen manaçıq olaraq qullanıldı. Rusiye tarafı Amerika Qoşma Ştatları ile tizilgen Suriyedeki tedbirlerde adiselerniñ ögüni alma ve aviatsiya uçuşlarınıñ telükesizligini temin etüv memorandumını vaqtınca toqtata. Birleşken Milletlerniñ Havfsızlıq Şurasını vaziyetni muzakere etmek içün acele toplaşmağa çağıramız. Ukrainada qırımtatar halqınıñ statusı aqqında qanun leyhası Yuqarı Radada qayd etildi. O, Qırım statusını Ukraina terkibindeki milliy territorial muhtariyet olaraq belgiley ve akimiyet organlarında qırımtatar halqınıñ temsilcileri olmasını közde tuta. Qanun leyhasınıñ müellifleri, o, tamır halqnıñ inkişafına yol berip, yarımadanıñ işğalden azat etilmesini tezleştireceginden eminler. Qırımtatar halqınıñ Meclisi ve regional ve yerli meclislerniñ statusı belgilendi. Qanunnıñ esas yeri, bu muhtariyetiniñ siyasiy statusınıñ belgilenmesi, yani bu unitar ukrain devletiniñ terkibinde qırımtatar halqınıñ milliy-territorial avtonomiyası. Bu qanunnıñ qabul etüvi Ukrainanıñ deokkupatsiya ve qaytaruv meselesinde imkânlarını pekite. Eminim, onı kimse mahsus uzatmaycaq ve mayıs ayında o baqılacaq. Men daa qoşmağa isteyim, biz bu içün er şey yapacaqmız. Avropa Birligi ile vizasız rejim ukrainler içün yaznıñ başında çalışmağa başlaması mümkün. Nasıl barmaq, qırımlılarnıñ aqqı barmı ve qaç kün qalmağa izin berile? Bu suallerniñ cevabını Zaman jurnalistleri tapmağa tırıştı. Tahminlerge köre, iyünniñ on birinde ukrainler Avropağa vizasız kete bilecek. Laf, Avropada 90 künden ziyade qalmamaq şartı ile turist ve iş ziyaretleri aqqında kete. Şimdige qadar üç million biometrik pasport berildi. Bu, vizasız rejimden faydalanmağa azır olğanlarnıñ sayısı ne qadardır degen sualge bir cevaptır. Ukrainadaki Avropa Birligi temsilciliginden David Stolik dey ki, vizasız rejim çalışmağa başlasa da, sıñırda aynı sualler berilecek. Aynı vaqıtta, qoşma vesiqalarğa acet olmacaq. Bu bir yerge barğanda yanımızda alğan vesiqalarımızdır, misal olaraq, musafirhanede ayırğan yerimiz, elektron olsa bile, biznes yarmalığı ya da festival davetnamesi. Birisi sport musabaqasına ketse, biletni kösterir. Bank esabına dair ya da mal-mülküñiz, iş yeriñizden bir vesiqa kerekmey, buña acet yoq. Viza serbestleşmesinden faydalanmaq içün biometrik çetel pasportını almaq kerek. Eski çetel pasportı olğanlar da seyaat ete bilecek, faqat viza almaları talap etilecektir. Vizasız rejimden evel berilgen vizalar da keçerli olıp qalacaq. Qırımda yaşağan ukrainlilerniñ vaziyeti biraz zor. Avropa Birligi Qırım işğalinden soñ Rusiye bergen pasportlarnı tanımay. Esas Ukrainağa kelip, biometrik pasportnı ala bileler, bu ola bile. Anda oturğan bir çoq ukrainliniñ Qırım tışına çıqması ilk evelâ olarnıñ vatandaş olaraq siyasiy statusını telükege oğrata. Şimdi böyle bir imkân bar, Rusiye pasportınen Ukrainada 60 yevro berip, viza alasıñız ya da Ukraina vatandaşınıñ biometrik pasportını alıp, vizasız barıp kele bilesiñiz. Çoq beklenilgen vizasız rejimni elde etkenine qadar Ukraina daa bir qaç basamaqtan keçmeli. Aprelniñ soñunda Avropa Birligi memleketleriniñ elçileri vizasız rejimni tasdıqlamaq kerekler. Mayısta Tışqı işler nazirleriniñ şurası rey berecektir. Soñki basamaq, vizasız rejim qararınıñ Avropa Birliginiñ resmiy habercisinde derc etilmesidir. Yelizaveta Tsaregradskaya, İldar Tarahtaş, Zaman, ATR. Qırım musulmanlarınıñ müftisi Ayder Rustemovnıñ Türkiye ziyareti yekünlendi. Resmiy körüşüvlerde müfti Diniy işleri nazirliginiñ vekilleri ve diniy müessiselerniñ reberlerine yarımadada qırımtatarlarnıñ vaziyeti aqqında tarif etti. Diniy teşkilâtlarnıñ temsilcileri ise acı Ayder Rustemovdan Qırımda musulmanlarğa qarşı yapılğan basqılar aqqında haber etmesini rica etti. Farqlı saalarda işbirligi qararları da qabul etildi. İçki işler nazirliginiñ Tornado mahsus rotasınıñ 12 sabıq askerine paytahtnıñ Abalon mahkemesinde ükümleri seslendirile. Qarar 86 cılttan ibaret. Askerler eki yıl evelsi yaqalanğan edi. Olarnı azap çektirmeleri ve namusqa keçüv ile qabaatlaylar. Bina politsiya ve Milliy gvardiya arbiyleri tarafından qavrap alındı. Bugün mahkemede raatlıq künü ilân etildi. Mında Tornado batalyonınıñ sabıq askerlerine üküm çıqaralar. Olarnı silâlı konvoy altında birer-birer mahkemege ketireler. Mahkeme işi bir saat keç başlandı. Tornadolarğa qol tutmaq içün otuzğa yaqın insan keldi. Eki yıl evelsi arbiy prokuratura Tornado askerlerini ve bölüginiñ komandiri Ruslan Onişçenkonı yaqaladı. Olarnı insanlarnıñ ırzına keçmekte ve qıynavlarda qabaatlaylar. Şeklengenler ise özlerini kontrabandanen küreşkenler dep adlandıralar. Liçno prisutstvoval togda, kogda. ATO zonasında kontrabanda belgilengende, o batalyonını tizip, menim yanımdaki askerlerniñ 80 fayızı Donetsk ve Lugansk vilâyetlerden edi. Ağızlarımıznı qapatmaq içün bizge para teklif ettiler. Kim evge qaytarmağa istese, bir adım ögge atsın dediler, ve er kes ögge adım attı. Ruslan ise, Azır oluñız, sizni eñ deteşli cinayetlerde qabaatlarlar, dedi. Ne qabaatlanğan, ne de şeklengen kontrabanda olğanını aqqında bir de bir şikâyet ya da ariza yazmadılar. Qadılarnıñ mikrofonı çalışmadı, prokuror, jurnalistler ve şeklengenler olar ne aytqanını eşitmedi. Tornado tarafdarları salonda şamata çıqardılar. Dva месяца пытались, dva месяца! Вы даже не представляете себе. Siz atta tasavvur etip olamaysız, bu cinayet ne derecede manasız olğanını. Bizde atta öldürüv, namusqa toqunuvlar bar. Yigitlerge böyle cinayetni işni qapatmaq içün uydurğanlar. Было придумано. Üylede qadılar teneffüs ilân etti, sanki zarar körgenlerge zarar ketirmemek içün işni qapalı şekilde baqmağa devam ettiler. Mahkemede aqşamğace qabaatnı oqumağa yetişmeyceklerinden saqınalar. Biz soñunace çalışacaqmız. İş 86 cılttan ibaret, bes-belli ki, qabaat kiçik olmaycaq. Arbiy prokuratura Tornadanıñ sabıq on bir arbiyini sekiz, on beş yılğa serbestlikten marum etmege rica ete. Tek bir Yuriy Şevçenko içün prokuratura üç yıl ev cezasını belgilemege talap ete, çünki o qısmen cinayetni tanıdı. Elvina Sedulayeva, İslâm Pinka, Zaman, ATR. Aman-aman eki yüzge yaqın Kiyev sakini Mariinskiy parkında saba gimnastikasına toplaştı. Ukrainler Dünya sağlıq kününi bu şekilde qayd etti. Lüba 20 yaşında, çapuvnen oğraşa. İçtimaiy ağlarda halq ögünde saba gimnastikasına çağıruvnı köre, dostlarınen beraber kele. Menimce, millet insanlardan başlana, bu sebepten er kes özünden başlasın. Bu yıllarda sağlıqlı ömür tarzı meşur olmaqta. Sağlıq, gençlik ve spor nazirleri parlament binası ögünde saba gimnastikasına bir muavinini yolladı. Siz kördiñiz, şimdiki areketlerniñ esas maqsadı, sportnı populârlaştırmaq, deputat, baş nazir, prezident içün de. Olar milletke misal olaraq köstermek kerek, milletimizniñ sağlığı eñ qıymetli ve müim bir şey. Bu milliy siyaset, devletniñ siyaseti, millet sağlam olmalı. Biz ise, biz birlikte sportiv Ukraina olğanımıznı öz sport ğalebelerimiznen kösteremiz. Lidiya Polânskaya, Eldar Ismatov, Zaman, ATR. Jamala UA, aprelniñ on üçünden başlap böyle bir ad alğan vesiqalı levha kinoteatrlerde kösterilecektir. Onı Ukrainanıñ on üç şeerinde baqmağa mümkün olacaq. Yigirmiden ziyade kinoteatr levhanı kösterecek ola. Filmni birinci körgenler arasında Zaman jurnalistleri de bar edi. Üstünde Andritan markasına ait bem-beyaz ince anter, yanında anası ve nişanlısı. Jamala o aqqında ikâye etilgen film prezentatsiyasına yalnız kelmedi. Premyeradan evel film paytaht kinoteatrleriniñ birisinde kösterildi. Davet etilgen musafirler arasında Ukrainada meşur olğan şahıslar da bar edi. Jamala UA, genç rejissör Anna Akuleviçniñ işidir. Onıñ içün bu vesiqalı levha da debüt oldı. Jamala işini yapqanda nasıl olğanı aqqında ikâye etken bir film. O, aytqanlarını, is etkenlerini kontrol etmey. O, bunı endi mükemmel yapa. Kamera ögünde ne yapacağını bile, lâkin maña köre, filmde o samimiy, keyfiyetli ve kerçek bir yaratıcı ola. Başqalarına da öyle kele. Levha qırımtatar yırcısınıñ ğalebege ıntılışını ve sebatını aks ettirmekte. Filmdeki vaqialar Eurovideniye azırlığını qaplap ala, Jamala ve taqımınıñ işini köstere. Levhanı azırlağanlar içün müellif filmni çıqarmaq pek müim edi. Jamala film azırlav esnasını kontrol etmegen. O bile, amma esnasnı kontrol etmeme şartınen bir film çıqardıq. Onıñ aqqı yoq edi ve o buña qol tutqan edi. Bir de bir davası, çekim taqımı ile problemleri olmadı. Rejissör çıqarğan kibi oldı. Meni, taqımım ile işimni, bu azırlıqnı körgeni kibi çıqardı. Bu müellifniñ levhasıdır. Pek minnetdarım. Menim fikirimce, menim aqqımda film çıqarmaq daa erte. Bu da başlanğıç olğanını is etem. Büceti 40 biñ dollardan ziyade. Para adını aydınlatmağa istemegen Almaniya bayı tarafından berildi. Film kösterüvini Devlet kinosı fondu temin ete. Devlet bu filmge 65 biñ grivna berdi. Ukrainada vesiqalı filmler yetişmey. Telekanallar ayta, amma men bunı vesiqalı levhalar dep adlandırmaz edim. Tırnaqlar içinde vesiqalı levhalar ola. Bunıñ kibi filmlerni tarqatmağa tırışacağımız. Jamala aqqında filmniñ bir qaç qısmını kördim. Meni ayrette qaldırğan birinci şey onıñ samimiyligi oldı. Jamala UA aprel 13-nden başlap kösterilecektir. Levhanı azırlağanlar onı halqara kinofestivallerine bermege niyetleneler. Елизавета Цареградская, Ислям Пинка, Zaman, ATR. Bu bizim soñki haberimiz edi. Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun. ATRden ayırılmañız. Körüşkence.